Assam Gramin Vikas Bank Khatkhati Branch along hur chodut. Jakhong niphai 12 arni Khatkhati Police Station keparlo Khatkhati Bazar along kedo Assam Gramin Vikas Bank Khatkhati Branch along Self Help Group atum JLG alon ke-en atangka account along chethap-et pen tangka ulai longle pensi JLG alon atangka nangchitu nangpo pu ajok hur chodutlo. Sonsi bangso bank along Self Help Group atum JLG alon ke-en a group, group 20 do. Laso along asitin a group aphan ta tangka kelongji aphan kaita bank along charli dambom ta penap vangnoi, penapdik vangnoi puloksi arni pathonbomlo pusi rat atum pen chethanpon rinti. Inut JLG a-agent Pinky Das, bank manager Rupam De lapen cashier atum kadokave JLG alon atangka 75 lakhs atangka chopanglimdet pusi loan ke-envek arat atum pen ning kipung pen thanpon rinti. Lasi Self Help Group JLG alon kecho-en atum loan atangka longvek nangpo pusi kehang padopon. Loan longle ako pen prank nangchitu nangpo pu ke nelitum tute. Loan atangka long-et ansi loan tame chituji pu ta ningjepon rinti. Lapen labangso bank asaiphu do-an ta kechokche saide athe customer atum aphan nangchingki pameme, kaita nangkangchekdunlok lapen form tame nang-ingsek pidun-et titi pusi bank asor aphan akoi pipon. Aphi thu Khatkhati Police lapen Bokajan Police atum chelangsi bank along an paledun pen bank along hur kechodut along pangsamdunlo. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta Malong News. Tinta group lo latum he. Ika poisa abang ke la ATM nangsi, pudi lo he, netum aphan nangpachedok lap dia lo. Nangpachedok lappo, anke suhi ta en lappo, anke hedi, laso poisa ke neliphan account lo pen, imu pen mane personal, personal pachulai longle. Lasi ATM si ulaipo, anasi group along next arni si poisa nangthakli dia lo, nangthakli dia lo he. Amei non laso ta mane ek, one lo, hoptai si hoptai ni sari ma, chiklo jon thom jon ti la-an atum lo sop ta mane, a bank lo mane account lo poisa chethap lap lo. Sop ta la-an an, la-an an, poisa nangso lap lo poisa ke. Halaso arni pen nangso lap lo sitame poisa ave, poisa ave, manager ave, poisa ave, jalo. Nangpaklang dong lo, se non an ta pini abang ke, mane pura cholong jalo. A manager amen pulo? A manager amen ni kusla ni ni chini. Bank lo ta kechokche to, nanglitum pu yam ke. La pura staff lo, staff lo, la staff kan ke adi, mane ladak longle lo transfer vek nangpo. Anke la agent, jitu hala JLG a agent ni kumar poisa nangke-en. Nanglitum a group amen pulo? Sida, sida, pini, Nita group, Nita group, Basa group, oh, Basa group, Nita group, Mana lo, Khatkhati area chot ma? Area lo, Khatkhati area lo, kono netum long ke. Sitame hedi latum si poisa chola ho non ta ke. Sitame latum ke isi ke netum kami na online lo. Wa suhi pamari lap lo, mati di, poisa online lap lo, atumi, atumi di online lap lo. Poisa ke chola lo. Amount ke bisi bisi ta, 60. Nangli men ason le? Milika Bongrungpi. Ekta group lo te, 3 lakhs ko. Ni, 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 Sitame form fill up ni, alam ke latum kan hote kopi lo misbehave kuri latum. Mas arpi na hote latum. Hala withdrawal form lo signature kuri dun ni withdrawal form lo hala account number ketok dunji aphan ta latum poisa cho-en. Sika kep kep ingkoi koi lasonsi poisa cho-enpo. Anke hala Arunodoi an ke itum arong pen kevangpo. Arlengpi atum ta vangpo, ahom majok atum ta vangpo. Sitame kevang lote alangtum kopisi kebi ma misbehave lo. Misbehave koripo. Hala account book vangpo. Ekdom pangchar dun phipo, vadun phipo. Pi aphan nangtum 1000 poisa. Madu nang 1000 poisa ke netum kedampo. Pi apotsi netum nang le ma netum keduk amonit. Netum rong amonit. Suri isivet sitame government pen nai netum ta en nangpo. Lasi alangtum ke laso poisa ke ulai longle. Pini ke link ave, pini manager ave. Hong pen lo netum nang ke ulai dunji. Lasi ko-an ta poisa lo alangtum kechopanglim? Alangtum non kechopanglim ke netum exactly amen ke, amount ke netum pu thekthe. Sitame 10 ta group ne 20 ta group ne. Isi a group along ke pas jon mane bang ko ai alo pulote 3 lakhs. Ako jongsi 70,000, 80,000 ke bitum pulote 3 lakh 70,000, 80,000, 4 lakhs. Lason ajalo. Alangtum ke ulai lap, hokta phli dolo, ajak ke machik lo, jon dolo, ajak ke chiklo jon thom dolo. Ajak ke ulai ke ulai lap, alangtum ke. Apoisa abang nangpipo, nangpipo. Non la Pinky Das agent, JLG agent nang ke Pinky Das. Pinky Das और चार साल manager लोग सब मिलके खाया है पैसा। এতিয়া এইটো বিচাৰিছে কি আমাক যিমান পইচা সিহঁতি খাইছে আজিৰ ভিতৰত লাগিব আৰু লগে লগে সিহঁতি পানিচমেণ্ট পানিচমেণ্ট পাব লাগে। পানিচমেণ্ট পাব লাগে। আমাৰ একাউণ্টটো আমাৰ ইয়াতে AGP safe নাই। 1000, 2000 যিমান পইচা আমাৰ কি নিজৰ ছেফ নাই আমাৰ ইয়াতে। গায়ব হৈ যায়, সিহঁতি ওলাই কিনে খাই লয়, কেনেকে আমাৰ একাউণ্টটো ছেফ আছে? ছেফ নাই। সেইকাৰণে ইয়াতে পৰা মেনেজাৰ চব যিমান আছে ষ্টাফ চব ট্ৰেন্সফাৰ হ'ব লাগিব। আমি কেতিয়া সিহঁতক নালাগে ইয়াত, নালাগে, সেনেকে মেনেজাৰ আমাক নালাগে। নালাগে, নালাগে, নালাগে। চব আমাৰ সিহঁতি আজি বাইদেউ। চব আমি পাব লাগে। আপোনালোকক কেনেকা গম পাইছে? আজি আমি কেনেকা গম পালে ক'লে যে ইফালে পৰা ইফালে পৰা সুধি আছো, কেতিয়া কয় ইটো লাগে, কেতিয়া কয় ইটো। আজিতো মেনেজাৰ নাই ক'ব, কেতিয়াবা কেছিয়াৰ নাই ক'ব, এনেকুৱা ক'ব। আমাৰ পইচাটো সোমাই গ'ল, আজি ওলাই দি ওলাই গ'ল। তো আজিতো নহ'ব দে বাইদেউ, কালি আহিব ক'ব, তো কালি কি ৰখিব? আৰু আপোনাৰ কেইটাতো বিজনেছ কাৰণে আছে, সৰু সৰু বিজনেছ কাৰণে আমি কেইটাতো নাৰ্চাৰী চাৰ্চাৰী কিবা কিবি কৰে, সেইকাৰণে আমি কেইটা এইটো দেখাইছো। আজি হৈ যাব কৈছে, এইটো ইমান দেৰি ৰখি আছো, ফিল্ড মেনেজাৰটো আহিব, ঘৰত চেক ভিজিট কৰিবৰ কাৰণে কৈছে। তো ফিল্ড মেনেজাৰো অহা নাই, ইমান দেৰি হৈছে। আমি আজিতো যাম আৰু বেংকত সুধিম, ইমান ৰাতি হ'লে বি কি কাৰণে আমাক ইমান দেৰি সদায় এনেকৈ কৈ আছে, কৈ আছে। তো সেনেকে আমি আহিলেতো কি কৰে, পাছবুক চেক কৰি দিয়ক ছাৰ, আমাক কি ক'ত গ'ল তো পইচা পাইতো, আজি টাইম নাই, আজি কিবা লিংক নাই, লিংক নাই, এনেকাই কয়, সদায় সদায় এনেকাই কয়। মেনেজাৰ নামটো কি আছিল? মেনেজাৰ নাম? 2020 পৰা এজেণ্ট নামটো পিংকি দাস মেচ হয়। পিংকি দাস মেচ। এজেণ্ট নাম? হয়, agent, JLG agent. JLG agent হয়। Nanglitum kelang bom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.